បាទសូមគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ចន្ទរាលោកឡានបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទមានឡានសំយ៉ុងបាទស្រីឆ្នាំ 91 ប្រភេទ12 តើអីក៏សមគ្រឿងទៀតបាទនៅព្រឹកនេះឥឡូវនេះក៏សូមធ្វើការអនុញ្ញាតឡាយរីវីយូជូនដល់បងប្អូនអំប្រុមស្រីលោកយាយលោកតាដែលគាត់កំពុងរកឡានស្វែងរកមើលឡានប្រភេទសំយ៉ុងដើម្បីយកទៅប្រើប្រាស់ដឹកឯវ៉ាន់ដឹកបន្លែដឹកទំនិញ ជីតាក់ជួលឲ្យក្រុមហ៊ុនរោងចក្រសាលារៀនក្តីបាទដើម្បីឲ្យបងប្អូនងាយស្រួលក្នុងការស្វែងរកមើលឡានពេញឡានបាទឥឡូវនេះសូមបងប្អូនតាមដានបីមួយនាទីជាមួយនឹងខ្ញុំមកខ្ញុំនឹងថតលម្អិតពីឡាននេះជាមុនសិនដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានមើលបាទបើសិនជាបងប្អូនមើលទៅមានចំណាប់អារម្មណ៍ខ្លះៗ 50% ឡានគេដឹកសិស្សសាលាបានចាស់ដើមផ្ទាល់ហ្នឹងគាត់ដឹកនៅខាងសាលារៀននៅឥឡូវអត់មានសិស្សដឹកបាទឥឡូវក៏វាយចូលខាងក្រុមហ៊ុនបងប្អូនវិញបាទអញ្ចឹងឡាននៅស្អាតសំណុំសាច់ដែកបាទមេគ្រឿងក្រោមវិញបាទនៅស្អាតខ្ចីតែម្ដងណាមេអត់មានតន់ដូរអត់តន់ពុកអត់តន់ត្រូវភ្លើងអីទេបាទសម្រាប់ឡានប្រភេទ មួយគ្រឿងនេះបាទសេរី97បងប្អូនណាបាទ97 12 ពណ៌សបាទឡាននៅស្អាតសំណុំណាអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យបងប្អូនមើលងាយស្រួលបាទឥឡូវខ្ញុំថតឲ្យច្បាស់ច្បាស់ហើយសិនបាទថតជុំឡាននឹងសិនឡាននេះមានស្លាកលេខភ្នំពេញ 2 អុយ 40 7 04ណាបាទទៅមកដល់97 បាទឡានសាច់ដែកទឹកណាំអីខ្ចីបងប្អូនណាបាទពុនផ្លូវឯកសារអីគ្រប់បាទអត់ប្រមាណបងប្អូនយកទៅរៀបចំតុបតែងថែបថយច្រើនទេបាទពេញទៅគឺដឹងតែប្រើតែម្ដងណាប៉ិសិនសំណុំស៊ីនបាទសាច់ដែកម៉ាត់មេនៅខ្ចីបងប្អូនណាបាទឡានកង់ឯនៅ 80 រយហើយបាទកង់វាយើងមិនបាច់យកទៅដូរយីទៅឡានទៅស្អាតបាទពីរដប់ក្អីពណ៌សបាទអញ្ចឹងមានតាំងពណ៌ស្លែក៏មានដែរបងប្អូនណាពណ៌ស្លែសបកលឹកនេះបាទបាទយើងមកហ្នឹងមានចម្រុះតែម្ដងបាទ5ដប់ 2ដប់ប៉ុន្តែខ្ញុមឡាយមួយមួយឯងបាទឡាយតា2មួយណាដែលទៅមកក្រោយគេគឺខ្ញុំថតឲ្យបងប្អូនបាទដើម្បីគាត់បងប្អូនយើងដែលគាត់ មានថាវិការសំឡមយកទៅប្រើប្រាស់ទិញយកទៅដឹកដើម្បីបានចំណូលចូលគ្រួសារហ្នឹងហើយគាត់អាចមើលតាមលទ្ធភាពបានណាបាទតម្លៃក៏ខ្ញុំដាក់នៅក្រោមចំណងជើងវីដេអូនេះស្រេចបាទទីតាំងឡាននៅក្រុងភ្នំពេញហើយលេខទូរស័ព្ទមានបីប្រព័ន្ធបាទសម្រាប់បងប្អូនខលមកណាបាទពេញចិត្តប្រព័ន្ធនេះខលមកប្រព័ន្ធហ្នឹងមកបាទអូខេមកជុំមើលទៅគឺនៅស្អាតស្រស់មែនតើបាទ บัตรไลฟ์วิ่งคือทูไทรให้บานลานสะอาดเตี้ยนะบ่าไลฟ์ยิมถอดปีกน้องล้านจูนปุ่มมาอมโอนมือรีสำหรับน้องล้านบ่าบ่าล้านนี้คือมีนมาเปะซาวเตเลให้ใส่นะบ่าซาวเตเลออโต้ล็อกสวีสไวประวัติบ่ามีนให้ก็มาคอมเพลตเตะโต้นึงปลอบเล่มสันตะเจ้ามาแอมมองโอนนะบ่านี่คือ ខាងក្នុងឡានតាតំបូលឡាហ្វុងស៊ីនក្អីស្រស់ពណ៌របស់គោលីពណ៌ខៀវស្រោមពុកពណ៌បៃតងអស់វាងណូនច្រឡំបងប្អូនណាជាស្រ័យពណ៌បៃតងខ្ចីបាទអញ្ចឹងក្នុងឡានគឺស្អាតអត់មានបាក់យកទៅរៀបចំច្រើនទេបាទយកទៅចាក់តាមសិបបងប្អូនអាចរត់បានដែរបាទយកទៅដឹកទំនិញក៏បាន มามีกี่จูลเตยตามแคดมาดองมาแกลกับบ้านมาเยอะเตยตำไรทุกไลให้บ้านลานสะอาดเตี้ยบ่มโอนนะบ่าแล้วยังมือจุ่มได้ทางบ้านยังดันมีทางกราวน์ตะมุนบ่าจะต้อนลานสั่งยกก็ยังมือมุนเก๋คือสัตว์ได้บ้านทางกราวน์เนี่ยบ่มโอนนะบ่าบ้านเมย์เว้ในสนมซินตอนเตยเพลิงเตยไอเต้นะบ่มโอนมือเมา บ่าจังยมทอดยืดๆบ่าทำไมให้บ้องโอนมันประมาทบ่าบ้องโอนมือในแต่มือในตามคาดได้ในช่างๆก็มันบ่าล้างมาได้เหรอสันบ้องโอนมือปนังคือโดยแต่มือตามกาได้ตัวจังนะมันบ่าเต้บ่านี่บ่าใส่ได้อดนี่ปกเตยเพลิงเตยได้
nè chương cao miền bằng bốn á bà bạt mê đây sản phẩm xin bà bạt mê với đây sản phẩm xin toàn miền là đầu ấy đấy bà này bà mê xin bao bìa bà chương cao sạch đại hấp sát bà làm đi khi vô tới pra tại đầu đó chẳng riêng rồi cả thọt nhầm chỉ yếm thọt thôi mà chụp ít ở bóng bóng bàn mơ hai bà của mọi người của bạn đó mà mơ hai bình chất bóng bóng làng máu mình khỏi mà tầm lại với dương trăm vậy nghe tụi tôi kết tam màu toàn đấy bà chẳng đánh màu thẳng cao tiếp bà đang xăm đấy bà mơ đi mơ xua bà nè xạ xì bia sạch đầy cao ấy nơi xa bà chừng cao mấy thì tay vô tay đặt ba đó bà đặt bom ôn này con miền nằm rẫy ca chi của sa phong bà vô tay đặt đặt văn đặt lai đặt tùm ninh bà nạt tôi cho mấy bom bom ôn á thả ca này còn ai mơ ở đây sri cai vùng bốn đọc pi ai chẳng sma thằng cao với cái này sa xin mau viết bà toàn miền ca bà phơi gọi thế bà có cái liệt cao bà cao mấy nè bà sa xăm rum và xin lạc bom ôn như tập ra bà chẳng ru rọt lá của mang bom này còn chẳng man bà đọc pi cái ai nè năm cai vùng bốn sri cấp bốn xăm rum bà cái lốc cái liệt thằng cao vậy sạt bà đấy bà mềm cao biến sạt ở miền tròn tây lạc đồi thế mà mê xịn cái này đó mà sân với mà em mong muốn ở miền hơi ở miền hơi ở miền nhọc e ở miền ấy thì bà chẳng lan tận nhiên chôn của em ôn lan sát khóc bàn luôn này tên máu pi mà cha đam này con ô pra ô bị kẹn máu bà chẳng lan thị tràn cứ dương ô pi nè cha đam to là lá riêng cầm hôn bà cho mà tất bàn miền bàn lan sát áp chôn của em ôn đấy bà chẳng bao nhiêu bà hèn chẳng bà chương cam bát mi sát đây thì bà chẳng bán mê xin bên đây được không bà làm lấy thu play ở đó nâng đạn nâng hai sợi hết bà chẳng thọ tới bóng phôn mơ lình lên tới bà bóng phôn này còn này chẳng ai để mơ tam ca riêng ro ca sai lai ở lai toa bì xung bà toa bà chẳng ai tầm miền lan thơ mây một đo lọ lọ xung nâng thọ chun mong bạn bà chẳng mong bạn nghe sưu nè bà mưa tới bà complete subscribe channel nè mỗi tổ hai bà sân dạ toàn man cho subscribe thế hay chất nhạc đăng mỗi tiết bà chẳng dừng thôi đổi ní viên nghe sưu về đẹp miền ấy mây máu phô cho tới lâu cho tu sạp đây bà mong bạn ở bàn đăng chỉ môn liêm liêm tạm đó chẳng mong bạn này là mất toàn tình là này bong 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 để chặt chất lành bà chẳng khăn ông lan đôi nhóm bà hàn chẳng cứ sát xâm rung hải dưỡng vô tới bà bát krom có cháy mà sân ấy cứ nơi sát em mọt hơi ớt hơi bà tình như chôn lan mô lòn miên bà vọt bốc bà cắt to bà ấy sát cực cực bà mà nói bà ông bà bà tế mà tinh lụa bà cóp đôi chất lục chất bà thọt ấy chú mà bà mình lẹp lắm thế bà thọt bị sạch đầy lan bà còn lóc cả liết đầy chưng ơi mong bà ôn mở hai nhưng tại nó bà rồi đang là bà ôn nơi chơi đó bà không ca bà xoay như rô bà tinh lan á bà chẳng mong bà ôn mơ chẳng mất chùm đánh về liết thật ở khía mình bà đã mơ chát và mở đó mình lan chỉ chát xâm rạp thật tu lời bà ôn mơ bà mình tràn còn là dương thọt mùi trắng này bà lan màu đỏ mây tràn rõ ngay bà
bà chân ok bà lan đi cứ sầm nóng mua ta làm đó bà mong coi nhở mình bà mình pi tế bà lan cái đất và sơ bên đây sạch bà lấy sạch sầm nóng xin mía bà mát chay mà sân em bà sạch đầy cứng cào mấy đôi nhầm bà hàn chuông bỏ bỏ đó nên mới chắc bà chúng lan từ nay chung mong muốn thì mỗi lan Korea và Korea mau bị cái chấm Korea mình men lan bò Việt Nam lan ấy mong muốn là hàng cho mặt vô tế vô tà lan xin xin mau tì chẳng một cái cứ ăn mình bọc cắt to pa pi ấy đây bà dương phần đất tru phần đất mưa nhà làm ớt lon mà chung mong muốn và sân mong muốn mau mưa và chạy sai nữa căn là cho bà chẳng cái lai này cứ thay mắt ai mong muốn chấm nành về vẫn lia tràn nè, rồi lau máu cứ trầy tạm đón cho cha chấp ban lan vô từ prà tạm đón á, bà cầm lấy cứ đại hai sách lấy từ xanh bảy tuần cho bình chất kho mập thêm là bảy lau mà mưa lươn bà, ok, ông con cha chụp lên một xong video cài tiếp hôm mai mong muốn đọc nhé, bà, bye bye.